Aytun denen o kaltağı otağda sakladığı şeyi bulmama yardım edersen... Yeter! Neyime de hanıma da ihanet edemem. Senin bilip de demediğin ne var Banu Çiçek? Bu meselenin halli her şeyden evveldir. Korkut Bey'e karşı vazifendir bu senin. Banu Çiçek! Banu Çiçek. Banu Çiçek. Neredesin sen? Seni arar dururum. Ne dersin sen burada? Ortalığı topluyorum hanım. Ortalık toplamanın vakti midir şimdi? Sana dediğim işleri bitir önce. Emrin olur hanım. Banu Çiçek. Aklın bir karış havada. Kayılar geldiğinden beri başımızdan bela eksik olmaz. Gözünü dört açasın. Bu otağdaki vazifeni de sakın ola ki unutmayasın. Doğan Alp'im. Başın sağ olsun diyecektim. Deli Demir sizin için babadan öteydi. Bilirim. Dostlar sağ olsun. Bak Banu Çiçek. Geçen sefer olanlar... Geçen sefer olanların hepsi mazide kaldı. Unutalım, gitsin. Hem ben de sana hoyratlık ettim. Haddim olmadan senin gibi bir yiğidin gırtlağına hançerimi dayadım. Eyvallah. Sağ olasın. Banu Çiçek. De bakalım hele bana. Neden şüphe edersin Aytoğlu'ndan? Bunu sana diyemem. Lakin bilesin ki Aytolun denen o kancık Korkut dayımın otağını uğursuz bir örümcek gibi ağlarıyla sarmıştır. Şimdi de Hayme anamın otağını sarar. Senin yüzünden Korkut Bey'imin otağına gizlice girdim. Aradım. Tıpkı bir hırsız gibi. Az kaldı yakalanıyordum. Şimdi sen bana söyleyeceksin.